amati vichitsonga n'we hamta hlekisa kumera malembe ndziri kamba ndzi kikiki tenewa malembe ndziri xilungwini kamba ndzi kixandi ani tshama na mazulu gaute kamba ni kikiki ani tshama na mathoza na mafulo mapedi ya na vuli awuyetangi na n'weti mbuyangwani se u dyoha xichangana leswa wu ri joni a wu nga humi na le jaratini mara loko u vula swilo wa swi cinca hi ta ku tekela henhla ku ve mbuyangwani a wu swi tivi na ku swi vula yini hi n'wana madala ku jika malayitini a ma ha tivi xitsonga n'we hamta hlekisa na mkwana upangiwa xikhwameni wo twa mina ni tsotsi ku ngandiwa na okapi fakiwa pokoteni ko twa mina ni kintsa eka sa hi swi tivi ku titsotsi ta joni ti tirhisa swibamu mbuya hi swi tivi ku makintsa majoni ma tirhisa swibamu swa mkwana swa khale wanu wela na rama mani awa kutosela wa twala pina bata ewenu awa kutosela wanu wela na jamu mani awa kutosela utsotsi lebyi jimi enda pare tsotsi ya marimila mani seyona wambazula marimila utavuya unitata wambazula marimila utavuya unitata na van'wana va swi vona kule i chansara a va yi pfumeli na tintombi ta swi vona ku ku hava mahungu a va ri pfumeli nangusani fambelo ka bambiwa mana nangusani fambelo ka bambiwa mana kototela va ku hleka mani mativa a va tali hi nga chanselani mana madalo Zakiya vito ra le Bibeleni hakunene swilo a swi yelani Zakiya a ku ri munhu wo fuma wena u le ku chanseni loko ndzi ku hlanganisa siku nga vuya ePitori hi ti 24 u ku le Pitori u vula brete u sungula ku i xikotiri silo a ndzi vona mara leswi si ya nyanya u chasela mina Zakiya loko u twa rito ri na si u vhela ku xizulu hi ku siku ni ngete easy come easy go wo vhela ku u blind hi xizulu ndzi swi vonile mina na wena hi kule kahle hi xibelani hi kula kahle mkhinyavezo hi tlula hi ya ehla hi tlula hi tlula hi
namuntlha u le ku ndzi hlaseleni loko yi jika hi majenjeni loko ndzi femba majenje wa ndzi njenyemuka twa ku zihomu leti zi ya luma u khuvula majenje hi ya etihon'wini u fika u ni chasela ku xijenjani lexi swa luma u vula homu u nga ndzi chaseli mina ndzi mudhawu hi nyama